friends jong norok no haini hai tini ni kachal blogo lamsogo tini ingkha chin para o kaisa kalbari tongo o kalbari o thangnai ang thangei norok no phono gano kalbari o samung khaima rok tai kailemani chini Hindu kaimung ke baiki kai abai rok norok no phono gano hingangke phungo to ang school o tunuri phaika pini bwsajak no Monfort school o teacher khayo tabo ge sariko bo hajak nai bon bagai sariko je kanya rok je phaimani ta kanya je phaimani no phunung mai phungma no pulian sari masao ke tudin somoy ni sekang sobai ka to phunugi mana na ke to mai phano to kan nok na kanya jamani to je kapum phunung nai norok awase men kok ba nani ni bong bagai seba tini block khaimani ba ke nong na to je kapum phunung nang nai ke tabu ko phungni mai cha ba ko ba kya ke tabu a jaga thangai kisa wag rok bthanai tai fish rok khaya ko kisa samung khai kam nai ta ke joto na ba janja para wang ke kisa sabung maso bo bola bon bagi thana ni nang tong ta ke phai difference on norok no direct arat langai malale siban tabu ke thangnan bagai nokar jak ko nai di pi song ni gari o gari baino thangai tuniri phai ke sari kon hap pinani bari kalai pinai ke abo saring ni time kabar da khaiman maya to ke dati phaike nong na phunogi mana kanya song phaimani koita gari busuk borok banga borok phunoga na ke tabuk jepi ni besajang ni school humani ke Champonagar Monfort school sido ke naile na abo thangpro ke tabuk abro to thangran ta kalbari pandao ke norok direct aro malaysian friends sop ke taw ke pa mane ani nok be kisa salbla kanya gari kora jamani yang to gari kom thangnai kanya gari khungsa mal gari tai kaisa bem party tinta gari chante bike ang phaini ta paket tabu ko gate sajung mani yang tak dia thani sing parani lombo koso kotoma 7 foot 7 foot ka obo log mani am to bodan gosti ya aku bani tijak ngetijak bertijak Sini tak bertijak. tijak oma khobro badi rok dat yang khe yak sujane rok setting khlajak okha dining table maisa jangni room koita 1 2 3 4 3 4 12 ta table sobai kya friend chong mamui song laimani jaga biang naigrana tai mak batha ta bathaka bathaya ta nailegana hingga friend chong yango sok pai kya wak bathmani bakhak haimase pura wak bathare kumul mang nuk pai kya kono samung khai nanglia samung tabuti abuk jangno hariga kisimisa han chubawana tai kisimisa tuktak samrong no omokhe wak bahan wak ni bahan sujak tai jodi na kaprang ekate masa tongkhoro bathara hanai ready khaijak kulug yang kya mo batha pinita motamoti samung kum sala kri kha Kor bilai bang ya da
tabuka kenyanan bagai nokri tangjak engkai angko tangjine samu parikha rok paijak. Oke friend to ang phungo je tunrimen borok no nahana bagai thana nai tongkha. Ke borok nahari paye sarigo koitao sokpai naigena no dati ta sokpai no. Bazaro bo kisa mani pajangnai tongo oke mani kisa paya kone thangnai laiye tini jompai bazar dinbla ke bono tobui rafaike paikha nogo shooting na kasukuna tintao phaijin sau tintao shooting ke bono nogo kalangi akoi kalbari thangsinai ketobo dati sokpai ke nongno ang phunuk damano naiyana kenya songyang digi borok bojak phai abo hairok phungna bagai dati sokpai ke to nugnai ler khangka to nuglak tai saring ni je panda o simis norok nugui manai ketobo abor to tabuk thangra ta ke logri tong ni friend tong ang tabuk Champanagar Monfort school o borong ne phegena je phungo tuniriman an pin bisa jong ta kenarok logri tong do friend tong tabuk thangra na ke sing sorry lishne friend tong tabuk nogo sapai pika nahari phaiai tuniri phaika broma bin nogo ke tabang court na yakoi thangpine kalbari o nongno phungna bagai ke srapjam pore malai friend rok bai direct jaga soi tabuk nogo sapai chalo chalo chalo
friends nong no miani video ji phunok mani ang full cover khaina no phunok mali tangi himlan bitere ek brisas pai thangi switch off chung thangjiwo gibon baga ang full nong no video ubi phunok malia nagar sano haipon nok din nong bin nong no kha khai purana nok khanani nathuk jakhanani kha khayo please nong nathuk jage chada kha like share comment khain ta pokti tayana support khadi tayani channel no je katal like tong rong katong norok jiskapun subscribe khaiklang ni kisa please nong nang koyo okay nong bagai tibo next video kam to video mana chesta khaiprena okay friends tini jorte asung nai next vlog on rog ngali frena ke mian ni charge kring ji tini finishing video kok sana ni rog ma tini ji charge khaine rog tini malashu okay friends next vlog malai friend katal vlog ke tini jorte asuk no friends tata